Belai kheno uanama swngsa koktwma achai tongkha. Tini takhuk khoroksa Rajput Reang, boni buphani mung khe Kailash Reang, belai kheno rugi serious wngwi ADC hospital o phaimani se doctor bai se malai liya, doctor se kwrwi kha. Hinkhe obo hai khe bahai khe wngnai, doctor se kwrwi kha hinkhe lai. Bahai khe cholirwi tonglaikha je ADC haphango chalogwi tongnairok. Tabuk belai kheno rugi serious o kwlaijak, tabuk joratwi doctor kwrwi. O kamini borok rok, o amchaini borok rok bo belai kheno jolilaijak tabuk wng tonglaikha. Je ADC haphango chalogwi tongnairok borok twma khlaiwi tong hwnwi tabuk kamini borok rok bo jotono jolilaijak. Doctor kwrwini bagwi. Nirok nai tongdi oro jagao je tamo hwnwi borok sai tonglaikha kok. Khwnagwi nai naibaidi. ADC hospital o tini duty kwrwi, keha doctor pho kwrwi, abo nai bo ye chwng boro keha rugi twi mi, bo twi kormo hospital, boro chwng rugi twi phaimo, rugi khe nini patient khe stay khuk mi ongmi gari o tongo. Bo gari tongmo keha duty kwrwi bo ye doctor pho keha pho kwrwi, ma pho kwrwi, ang bo ye chwng bono chwng bon bo ye bichar naio. Ang bo ye chwng ma khe nai ambulance pho tongo ro, doctor bo keha pho bai khoya, nini nurse bo tongo ro, nurse pho keha pho nini facility bung ma saya, doctor bo, doctor ni nini office je bai khoya, ADC bikhe cholanai, bo de Greater Tripura ni saimoni bo.